Konferénsia imprensa solidariedade povu Timor-Leste ba aktus ditadura iha Myanmar, no apoiu rezolusaun Myanmar ba halakon krize ditadura militár iha mundu rai-klaran. Ida, organizasaun Klibur Tani Aas Obra Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão sente triste i moe tanba governu liuhusi delegasaun MNEK Timor-Leste ba tuur iha membru ONU fó votu abstensaun ba rejime militár iha Myanmar, maske nasaun barak iha Europa, Áfrika no Sudeste sira kondena maka'as ba aktus ditadura rejime militár iha Myanmar. Rua, organizasaun Klibur Tani Aas Obra Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão kondena maka'as Ministra Negósiu Estranjeiru tanba la iha koordenasaun mútua atu garante dignidade Estadu i povu iha mundu nia oin. Tanba entre órgaun Estadu liuliu Prezidente Repúblika de Timor-Leste no Primeiru-Ministru de Timor-Leste ho premiadu na'in-rua, Doutór Ramos Horta no Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, antes ne'e la koordenasaun atu delega no hato'o votus iha esboço da lei iha situasaun krize ditadura militár iha Myanmar. Tolu, husu ba Ministra MNEK, Prezidente da Repúblika Timor-Leste, Primeiru-Ministru de Timor-Leste atu hola lalais desizaun ho rigorozu i absolutamente atu foti hikas nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste nia dignidade ho naran morin iha mundu. Tanba Timor-Leste hanesan nasaun ne'ebé adota prinsípiu demokrátiku anti-rejime militár iha mundu. Timor-Leste mós hola parte nu'udar membru ba país CPLP no Sudeste Aziátiku. Iha mós premiadu na'in-rua, Doutór José Ramos Horta no Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, ne'ebé mak promove pás iha mundu rai-klaran. Viva povu Timor-Leste! Viva! Viva demokrasia, abaixo ditadura rejime militár iha mundu. Obrigadu. Viva! Organizasaun, ita sente triste. Triste tanba ne'e hakloot ona espasu Timor-Leste nian atu tama ba membru ASEAN, i liuliu hatún ona integridade país ne'ebé mak país demokrátiku, ne'ebé mak aziátiku, maibé nia mós hola parte iha membru CPLP. Ita haree katak ne'e fó merjeng ne'ebé mak la di'ak ba Timor-Leste, liuliu ita-nia figura nasionál, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão no Doutór Ramos Horta i Bispu Belo, sira-ne'e mak nu'udar figura sentrál, figura mundiál ne'ebé mak durante ne'e promove hela pás. I anti-rejime sira ne'ebé mak durante ne'e iha. Tanba ne'e mak ita-nia pozisaun katak kontra tebes delegasaun governu Timor-Leste ne'ebé maka vota abstensaun ba iha rezolusaun ida. Solusaun ne'ebé maka Klibur hanoin maka dokumentu ofisiál ka karta ofisiál liuliu Prezidente Repúblika de Timor-Leste tenke haruka fila fali ba Myanmar. Tenke haruka fila Myanmar katak husu deskulpa i la'ós mós ba CPLP, la'ós mós ba ONU katak Timor-Leste hola pozisaun ida ba vota abstensaun ba ida-ne'e, tanba muito menos delegasaun ne'e ladún entende didi'ak situasaun. Maibé povu maioria apoiu povu Myanmar katak ema diskrimina direitus umanus, Timor-Leste deskonkorda ho asaun sira. Obrigadu.